Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Fidel, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, sakbay ti amin kayat kayo akablaawan iti naimbag nga oras. Agyaman akmet tababaan iti dayto a programa yo iti YouTube, maliwliwa kami anaayat amang supsuporta kada kayo. Kas iti daduma naawis akmet, takayat ko nga ibinglay ti padas ko, anagbalinen at tugot iti dana ti biag ko. Awagan naklatan iti Fidel manang, kat agkidawak iti dispensar no jakon inlanad ti address ko. May saak asigod nga OFW, ngam saan akon nakasublipay iti uray anya apagilyan, gapo iti jak ni namnama apasamak, adimteng iti biag ko. No anya day tamanang, iso ti inak ibuksilan, iti panangisalaysay ko, iti padas ko. Anak, sigurado ka ka din iti day tapangedeng mo. Talaga ka di asaanan nga agbaliw pa'y tiriknam. Nanang, amo maupay kayo gapo ka dagiti madamdamag di maipapangan ni Julie. Anak, Ngam tapulos tinapanitnikan ka dagiti agwarwara sa damag saan ka di? saan ka di pa'y nga umdas a pamanagnek? Ti kanayon a panagpukaw na dito'y lugar tayo. Kalpasan na.
agsublimot laeng. Saan tayo mat nga amo no sa dino ti papapanan na? Saan ka di nanang? Daytang rudkat. Ado ti mangibagbaga a makiliblib day di Julie. Kat no agsinadan iti kinadenana, agsublin dito'y lugar tayo. Apay nga minakadkid tayo adagos di tao nanang. Kasano no kadagiti panawon nakawan na dito ikat nagtrabaho gayam iti sa bala lugar. Fidel, anak. Isa pa nga asiyo ko mananang. Saan nyo kumamot a husgaan ti kaayan ayat ko ha? Nang runa katikalay sakto ni Julie. Agbalinton a manugang yo. Ita'y papalpaliwon ka munang. Di ka makaid na. Apay aya. Ay, pampanunutot ngamin no kasano amabawing ko ti panunot kenrik na di anak ta desto. Munang. Sa anak ako muntra, iti asino man nakayat na nga asawaan. Ngam talaga amadanagan ak iti kinatao day di Julie. Naibaganan, asaan narumbang akad ngan tayo di kaayan ayat na saan ka day? Isu tinagkuna na bayag mo ti kaadat relasyon da. Kaya't nga rin asawon day ta. Amunan na ta kinatao di asawaan na. Ay, Agtalagta ngamin iti desisyon ni Fidel nga anak ta. Mamati ak nga muna ti ar-aramiden na. 20 talon ti taon na. Kabailan ng tag-desisyon para iti bukod na pagsayatan. Suporta ti rumbang nga ipaaytakan ko na mo nang. ay, tsaka mo. Ngam talaga sa anak amakaid na amang pampanunot iti panggedeng ni Fidel nga anak ta. Ayan niya kalakit din aya. Agtalagtakan ko na ko naklangarutan. Malakit din. Maturutan tanay. Adalamon tirabi ay. Agkasarkan, Manong. Wan bunso, adanton manang mo. Wow, kayat ko dayta, Manong. Adanton di pangibagamit anyaman na kayat mo. Adanton mga sikasukon ka. Ngamin, nasingpot ni manang mo a Julie. Manong, Mamati ak nagbalin kayo anasingad ka ni Julie, ading. nasingpot ka di, Manong. Wen, kunak lang aro din. Nasingpot ni Julie. Kas itinakon, masigurado kang agbalin kayo anasingad iti tunggal maysa. Sige, Manong, kayat ko. Katagsagana ka bunso ha? Agbalin ka do a flower girl inton agkasar kami. Yehey! Kayat ko, Manong. Sigurado asikanto ti kapintasan na flower girl inton kaaldawan ti panagkalaysak, ading ko. Umadanin ti panagkalaysata, Julie. Talaga saan na malapdan pa eh. Agyaman ak Fidel. Nga mabalin ka diti agkid daw. Oh, anya day ta? Mabain ak tulakit ding hagnag iti balayo. Ha? Ni, anya ko mga iti pagbainam. Datatang, nanang, kan nga kaiso na lang matakabsat ko ti kadwata iti balay no bilang. Basta, mabainak. No kasta, kahit mo kajitan to balay yung agnaed? Ay, jakmot kahit iti balay ah. Awan ti privacy ta. Anya? Siyempre, pampanunutan ka mat ah. Amang ano si kanto mat ti agbainog na ta iti balay mi. Anya nga rin ti kayat mo, Julie? Ti kayat ko, agsolo ta mo ti pagnaudan ah. Daytay ada privacy ta. Sa bagay. Sige nga, Rod.
Kabalak mo tagrenda iti pagnaidan ta. Tanatalgad mo ti trabaho. Kahit kabayatan ti panagrenta ta. Agor nung tayo ti pagpatakder ti bukod ta abalay. Kahit mo ti kasta? Wen, kayat ko dayta Fidel. Ayunak dayta na ibagam. Mala, kasta nga rin talamidin ta. Hangam na ita, ti panagkalay sa tapay gumatirumbang asaganaan ta. Maawatak ket di ti kayat a mapasamak ni Julie manang Emmy. Gaputa husto met ti kunana, a masapul nga da privacy mi kas agasawa. Apaman a nakapagkalay sa kami, nagnaed kami iti makalawas iti balay dagiti dadakkel ko. Ket idi nakasapol akon iti mabalin mi a pagnaedan, imakar ken nagsolo kamin. Aklunek a maikawaak iti kasta apan nakisinak iti pagnaedan kadagiti dadakkel ko manang. Nang runa ket nasinged kami iti tunggal maysa, nang runa ti kakaisuna akabsat ko. Ngem inseksek ko iti panunot ko, amasapol a talaga asumina akon kadakwada, tanangasawa akket nga rudan. Madlaw ana bang panog ka Fidel? Huwag nga rin, Julie. Malaksid ngamin kadagiti paperwork sa office. Dua aside pa iti sinarungkaran mi itay para kadagiti proyekto ti kumpanya. Amom, iti kaado ti trabahom iti pagpapaayam a kumpanya? Kasla saan anaing kalintagan ti masusweldom? Ha? Sa anak mat nagrekreklamo iti mayaw awat mo kanya kada agsweldo ka. Ngam sika ti pampanunutak. Julie. Pasaray ag overtime ka pa inudaduma. Ngam saan mat amanay nayunan ti sweldom. Saan mat nga minadakkel unay ti kumpanya mi? Saan nakas kadagiti dadakkel a kumpanya at talaga compensated di amin na trabahador? Jakam mo, ngam talaga adihado ka iti pagpapaayam no siyak ti agamiris. Julie. Panagkunak, itapay laeng. Kasayaatan no mangkita ka laengan iti sabali a pagtrabahwam. Daytay dakdakkel ti sweldom. Anya? Saan ka nga ununaan nga agdesisyon, Fidel, ha? Ngam ibagbagak lang ti pagsayaatan ta kas agasawa. Takas iti nakunakon, no siyak amay sa ti agamiris, agkurang ti masusweldom iti pagpapaayam ita, no idilig iti kinaaddo ti trabahom. Naimbagman ta nakasarungkar ka adak ko. Ay, ayan ni Julie ngay. Sana si Morot nanang. Masadot ka na arumwar. Iso ang nagbati iti pagnanaidan mi. Nay, apa ingay akasta. Ha? Anya ti kahit yung asawan nanang. Talaga nga ta masadot arumwar di asawam. Wano talaga adi na kaya ti umay dito'y balay. Nanang? Saan agapo ta agkad-kadak idi nga asawaam ni Julie anak ko. Gam idi nagkalay sa kayo. Nadlaw ko talaga nga dati sa Nanang, mabalin ka di. Saan kumamutin negatibo ti pagsaritaan tayo? Asawa ko ni Julie. Diyo ka di pala naaklon kas manugang? Saan nga iti kasta Fidel? Kayat ko laang nga ibuksilan tinadlaw ko kenkwana.
Nang runa, idi makalawas ang nagnaed kayo dito balay. Sakbay kayo asimmi na iti pagnaedan. Nanang, No may panggap iti panakilangan kan panagtrabaho ito nagtibalay. Awan ti makunakan ko ana. Nadlaw ko ti kanayon akaadda ti kasarsarita na iti cellphone. ha? Diyak kaya ti agatap. Taanyat amok. No gayem na laang ti kasarsarita na. Da kayo na mismo tinang ibaga nanang. Saan yung amo no gayim na lang di kasarsarita na iti cellphone? Isa pa nagkunak. Saan na narumbo nga pagsaritaan tayo iti may papan iti day taabanag? Pangaasiyo ko mananang. Kasi iti nakunakon. Asawa ko ni Julie. Manugang yun. Iso saan nyo kumamuti na pagpanunutan iti negatibo di asawak? Kumusta mo ti panagadal mo adin ko? Nasayaad mo't manong. Very good ak jay school. Nasayat no kasta. Pakaragsakak unay dito anay bagang bunso. Sika ngay manong. Kumusta ka? Kastoy, kanayo na kailiw kayo. Nangrunakin ka bunso. Uray siyak manong. Miss ka? Agpaiso? Hun manong. San ka mamati? Ni, saan man? Mamati akin ka. Kanayon ka di mo't lang agsingsingpat ka. Amangan mo't no di mo tultulungan ni nanang kadagiti trabaho dito balay. San nagagutak manong. Very good. Para kan ka dito Ha? Talaga manong? Wan bunso, allowance mo iti panagadal mo. Inayon mo iti itadanan ng abalon mo ama pa nag-eskwela. Thank you manong. You're welcome bunso. Basta laglagi pa makanayo ti bilin ko ha. Agsingsingpat kan agkagagat ka. Kang runaan ti amin, igaid mo ti agadal. Ti kastoy. Igagaid ko mo tagtrabaho ng kasla makamkamtod tamutlat ta, Julie. No saan mo nasuportaran dagiti dadakkel kan ti kabsat mo, ang mga noomdas ti sweldong para kadata. Ha? Oh, apay anak laat kay timbagakan ka, Fidel. Julie, pamilyak na gijay. Agad-adal ti kakaisuna kabsat ko. Saan mo't nga umdas si matmat gadan dagiti dadakkel ko para iti pagbiagda. Siyakti na una nga anak dananang kandatang. Rumbang lang arod atulungak ida. Kat di na kumamot parita namang suportar kadakwada. No di mo kaya taparitan ka amang suporta kadakwada. Saan ka nga rod nga agreklamo ang makamkamtud ta? Julie. Amirism ka di na imbag ti imbagak, Fidel. Panunutam no bidot wano husto ti imbagak. Di nakmat siguro mapabasol. No prangka ak ngagsasao. Diyak namin kaya ti makangkang iti reklamo. Saan mo't nagreklamo ka? Anya saan? Naglawag di imbagam. Ay, una yun ti kastoy. Igagaad ko mati ang trabaho nga makamkamtod tamutlat ta, Julie. Oh, anya nga iti kayat mo asawan iti kastaan na ibagam? Iso nga ulitak matkan ka, Fidel. Saan kaalapdan amang suporta kadagiti dadakkel mo? Kastamot tan iti kabsat mo. Ngamjak mat kayat nga agreklamo ka, amakamkamtud ta.
Sipod pa'y manang Emmy. Amo kon aprang ka nga agsasao ni Julie. Ngam iti day di aka nito. Kasla na tong paak iti panagriknak. Gapu iti kasdi nga imbaga ti asawak. Hustumot ket di tinakunana nga umdas para kada kami ti matmat gadak. No saan ko asup-suportaran ti pamilyak. Nang runa ti kabsat ko nga agad-adal. Ngam saan ko matamabalin abaybayan ida. Nakarkaro pa'y nga rod nga inggaed ko tinagtrabaho manang. Aging ga adimteng ti maysa nga oportunidad a makapanak iti balasiw taaw. Ket jakon pinaluspusan day ta agundaway. Inibdurak tinakaro nga iliw ko iti pamilyak. Nang runa iti asawak manang. Isu na laeng ta idimeten adimteng ti jakton malipatan a pagteng akas iti nakunak ket nagbalinen atugot iti dana ti biag ko. Dayta ka di manen ti ibagayo iti awag ko nanang. Saan apan ang padakas iti asawam Fidel? Ngam talaga adjakon magustuhan ti agdinamag ngar aramiden ti asawa. Nanang, Saan ko pa ya mismo ang napanagnakan? Ta medyo adayumot dito'y ayan mi ti pagrenrentaan nyo. Nga mismo ani antim apasing tinangidanon kanyak. Nga adda milagro ngar aramiden ti asawam. Kat iti pa'y mismo apagnanaudan nyo. anya? Di kamot mabalin adagdagan nga gawid anak ko. Tapno si kakumantimang panagnag. Tasaan pa'y mo't analpas ti kontratam dita abroad. Sana bali nanang, tadandani mo ti panaglupas ti kontratak. Ulitag, diyak kaya ti agpanunot iti negatibo. Kang ronan ti amin, diyak kaya't amaburibor ka, kabayatan ti kaadam dita abroad. Ngam talaga asabalin ti marikriknak. Talaga adjakon kaya't dagiti makadandanon kada kami adamag. Ala, bayan nyo nanang, tasya kon ti makam mo. Sige nga rod anak ko, alan ta mga no makaistorbo ako na yan. Aganad ka akanayon dita. Bye! Bye nanang. Oh. Jakmot kay tagpanunot iti madi kontra ka ni Julie. Ngam nabayagan na nadlaw ko. Sumagmamanupay la abulan iditi kadak diti balasyo taaw. Ngam nagbaliwan ti Jarna. Manmanong awagan nak. Siyak ti kanayon nga umawag kan kuana iti Pilipinas. Kat kadaw yan na jakpay makasarita adagos. Tadi na sungsungbatan ti awag ko. No makasaritak mo din. Kanayon nga ibaga na nga dati napatid nga sa asikasun na. Kansaan la aday ta. Malagip na klaang nga awagan no day ta agkasapulan iti kwarta. Diyos ko, ikan nakitikirad ti bakinakam. Tarabayan na kuma Diyos ko. Pangasim. Nay, apayan mo nang. Apayak sang sangit ka ba kay? Jakon malapdan tiriknak. Masyanak ka ni Fidel nga anak ta. Talaga alip-liputan gayam jawan ang baen nga asawa na. Munang. No ididamo kating kagkagumaak a pinunas ti madi nga atap ko kankwana. Gapo ka nagiti maidandanon kanyak. Saan itan? Ta mismo na nakitak ni Julie nga dalalaki akadwana.
Bakit? Kaasibat ni Fidel nga anak ta desto. Nakakaasi amang manggad iti adayo. Ngamluk-lukwan matyayawan ang baen nga asawa na. Ay, katakararag sa amo nang. Sana balay, dandanin malpas ti kontrata ni Fidel, ijabalasiw tao. Ay, Fidel, anak ko. Siya nga ron, nanang. Si Mang Puta ko. Ay na, anak ko. Kailiw ka. Fidel, anak. Nanang, pastor ka na kumapay. Nala, sumrak ka nga ron. Umay ka. Kalati sa sangpot mo Tiyan mo, me. Inton umay abulan pa'y lati panagawid mo. Agbakasyon namin dagiti amo kiti sa bali a pagilyan. Iti unos tin ng abulan, nanang. Isa pinalubusan dakmutan nga gawid. Kasta ka, de. Apay adito iti nagdiretsuam ngay anak ko. Apay adi ka pala nagawid iti balayo. Saan nga mo ni Julia nakasangpot ako, nanang? Iso dito yak ang nagdiretsyo. Ha? Ibatik lang dito dagiti imot ko. Mapanak mo't lang di pagnanaydan mi ka ni Julie. Dahito yung tuom na agundaway, tapno mapaniknikak no pod nung agpatpaturog iti sa bali alalaki ta asawak, di pagnanaydan mi. Adeta, nakastrek akong dito dagusmi. Tadamot ti sigod a duplicate ko iti seradora ti ritaw. Naulimak ti dagusmi. Ngam nakitak ti kada ti sapatos ti lalaki ta ayan ti ritaw. Diyos ko, napalalo ti panagtibayok. Urayak lang ti gargargap iti kasto yung sitwasyon ita. Tinasayat. Inayadak na ilukat ti Ray daw ti silid mi ka ni Julie. Ay, pangasim apo ta di na kumabaybayan. Kita, inayadak na ilukat ti Ray daw. Dagiti ayop. Lamo-lamo dapay nga gidin narakop ang nakaturog iti mismo akama mi ka ni Julie. Ayop kayo! Ayop!
Jakon nalapdan ti emosyon ko iti daydi kanito manang Emmy. Kat day tala ng kabkabilan iti asawa ken iti kamalala na ti inaramid ko. Sinardengak laida kinabkabil, idi nakitak adara-daradan nga agpadpada. Nagdanagak taamkag, noan yan tinapasamak kadakwada. Nagpaaraya tak adagos manang, tapno maipan iti ospital dagiti dinangrak. Kalpasan na, disnudo ak asimuko kadagiti pan nakabagi tilintag. Dandani na uluyak idi ti asawak ken ti kamalala na manang. Ngem tinasakit, siyak pa'y tinaibalod, takinaswandak iti frustrated murder. Nangabugado ak nga rod, ngem naibalod ak latta, kabayatan ti panaguray ko, iti pan nakadengeg ti kasok. Nag-countercharge sak matlaang, kat indarom ko ti asawa ken ti kamalala na, ngem nalaing da, taim madayudan, kat jakon ammo tinapananda. Makatawan ang nagtalinaadak iti uneg ti pagbaludan manang, sakbay anawayawaya anak. Iso ajak man kumakayat nga ibaga, talaga anabuntog ti justice system dito'y pagilyan tayo. Manipod idi, awanan damag ko maipapan iti asawak. Kat narigatan akmatan nga agsubli iti sabali a pagilyan, gapo taadda kano record ko. Daytoy ti pakasarita ak manang. To'y pagayam mo, Fidel. Fidel, pagayam ko, ladingitat tinapasamak iti estadom, kastamatan ti pan nakaibalod mo. No maipapan iti justice system diti pagilyan tayo, jak kayat ti agkomento, taado dagiti teknikalidad arumbang amasurot, iti pan nakaiproseso ti anyaman akaso. Ngam daytoy ti makunak pagayam ko. Amok anapalalo ti sakit tinakam mo. Ngam na imbaglaangan, tadi mo ida na uluyan. Tanadagdagsen ket kuman tinagbalin adusam. Kumararag ka iti namarswa pagayam ko. Kat kidawam nga ikan naka iti talinaay ti pakinakam. Tapno maasikaso kan maurnos mo meten ti bukod mo abiyag. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatunod ti pagayam, anag pailingad iti nagan ag Gloria, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklakuman iti nagan ag Gloria. Dispensar no awagan kalat ta iti manang, taday tangaminan ti nakairwaman mi adumdumngag. Nalabit nga ininauna ak nga mitisika, tamay sa akon as senior citizen. Adamoten sumagmamano atawan nga addaak ditoy Canada, kadanak ti anak ko anangala kanyak ditoy. Kangitingitan ti pandemya, idinasarakan ti anak ko dayto YouTube channel yo. Kat iso tinangibaga kanyak, ta idi addaak payla dita Pilipinas, dagiti drama iti radyo ti pagaayat mi a pagpalpalabasan iti oras, iti daydi nagawanan nga asawak. Maysa a maestro daydi Ricardo, responsable ken istrikto nang runa kadagiti dua nga anak mi. Aklunak mat ati anak ko ti kinasaritak amang ipatulod iti surat ko. Tanusyak, jak ammo ti ar-aramidek, tapno maka-emailak kada kayo. Sapay la kumamanang tamapili mo't amay patangatang daytoy pakasaritaan mi, iti daydi asawak, iti programa yo.
timplaan kan iti kapem Ricardo. Itay pa'y nga minakitkitaan kang agsuy-suyaab. Ay, awan nga rod. Agtuglupak mo tayo. Agyaman na Gloria. Anya nga min ayaday tar aramidem. Rumbang ko mga agin inanakan tani, alas Jason iti rabi Masapo lang mayring Pasko dagito yung lesson plan ko. Sana rumba nga may tantan dagito Takasimat dagiti estudyante nawan ti masorosoro da kanyak. Ngam si kamot ang tinakakaasi ama puyatan Ricardo. Gloria, maestro ak. Masapol nagsakripisyo ak para kadagiti estudyante. Sa bagay, ang mga numabisin kan, ibagamlaang tayalaan ka iti kanam. Saanen, umdasan kanyak da iti tinimpla makape. Ala nga rod, si kati makaam mo. Umuna ka na maturo, Gloria. Ang mga numadamdama pa may ring Pasko da ito lesson plan ko. Kasapulak ngamin da ito, inton bigat. Manong, malitan. Saan pa'y ading? Nasapa pa'y? Sigurado ka, Manong? Wen Gigi. Kan may saan pa'y nagayab ni Mamang? Masapul nga agar mo sarta pa'y sakpay asumrek tayo ti pagadalan. Ay, wunan niya. Agungat ngamin ni Papang no saan ta nga agar mo sar. Kunana ngamin ati armusar ti kapatgan at araon iti agmalam. Nang runa kadagiti kas kadatang estudyante. Ngem apay, Manong. Siyempre, agmalmalam ngamin ta aktibidad tayo. Kahit kasawan, agmalmalam nga dararamidan tayo. Ha? No saan tayo nga agar mo sar? Aglaladot tayo met. Saan ka di? Diyak amo, Manong. Ala, apay nga di maam mo. Diyak nga rod amo. Diyak maawatan. Kastoy na, Gigi. No saan ka nagarmusar sa simrek kay ti pagadalan? Nasapa ka amabisin. Saan ka di? Wun, Manong. Saan pa'y anadanon ti reses nga mabisbisin kan? Saan ka di? Wun, Manong. Kasta ti kayat ko asawan. Nalaka tayo amabisinan no saan tayo anagarmusar. Iso an napatag para kada tayo ti armusar, Gigi. Anak tangay, Gloria. Nakasukat dan, urayan dalaangan nga ayabakidang agarmusar. Nakaedasar ka din. Wen, Ricardo, na isaganak mo't amin ang dagiti kasapulam. Nasayat nga rano kasta. Diyak kayat ti maladaw, amamot na ita. Wen, amok. Nasapa pa'y matlaang. Iso asigurado asaan ka maladaw. Alang nga rodan, umuna kayo na di kusina. Ay ba mo dagito ubing tagar mo sartayon tapno makapanaw kami matan. Pagsanadanon ka dito palayaw, Gloria. Ne, da kayo matgayam tatais ko. Anyat maipaay ko kada kayo aya. Ay, inra na ka talaga nakapanawon di asawa ma maestro. Sakbay ngay mayak dito palayaw. Ha? Apay nga min tatais ko. Kan apay akas lang makaungungat kayo. Talaga? Talaga maruruda ka di asawa ma maestro. Anya? Ne, apay ang tatais ko. Anyat basol ayan ni Ricardo. Awan pa'y panangisakit mo't di asawam. Agkakalungaran tayo ng kaslawan ang yaman na kankuha na dayta. Ha? Apay nga minaya tata. Anya ayat inaramid ti asawak. Katloyung babay na di apo ko kung estudyante na. Ha?
Naladaw asimbrak di apo kini kalman. Taimbaon ko pa nagsakdo sakbay asimbrak kini pagadalan. Agasam tayo nung ongtan na kitlain. Anya? Awan pa'y konsiderasyon mo di asawam. Naimbag kumano saan tayo magkakalugaran tayo saw. Ay, adamat las-las tog di maestro nga asawam. Kas itinakunakon man ang Emmy, nalabas ti kinaistrikto ti asawak. Nga maawatak mat, apasat ti panang disiplina na kadagiti estudyante na ti kasjay a kinaistrikto na. Para ngamin ka ni Ricardo, biagnan ti kinamaestro na. Kat kayat na amabinor dagiti estudyante na, tapno agbalinda a responsable, kan maaddaan da itinarimat a masakbayan. Ngam gapu iti kasjay agalad ti asawak manang, adu dagiti manggurgura ken kuana. Kat karamanen dita dagiti kalugaran mi, anaganak dagiti estudyante na. Sa anak met nga agkurkurang amang bagbaga, ken mang palpalagip iti asawak. Rekit din ay Gloria. Marengreng ako ni tikasta nga ibagpagam. Isulatan nga iso titaltalang kutangam. Ricardo, palpalagipan ka laeng. Tinakkumamot ka gura Kasano ade kakagura nga eh. Awan lakit bagaan na kasaanak unay nga agis istrikto kadagiti estudyante. Diakla kayat nga adda dagiti mangguraken ka, gapu iti kinaistriktom kadagiti estudyanteng. Awan bibiyang kuno kagura dakman. Tinapatag kanya kat madisiplinak dagiti estudyante. Taparang mutlang dahil di pagsayatan da. Para kadakwada tar aramidag. Ricardo, Amo masaanak akas kadagiti daddong maaman nursuro. Basta na isuro dan ti insagana da aleksyon kadagiti estudyante. Awanan ti bibiyang da. No naawatan man dagiti agtutubo wano saan ti insuro da. ay, Ngam no siyak, kaslawan serbik aman nursuro no jak madisiplinaan dagiti estudyante. Masapula kagiddan ti panagadal da kat madisiplinaan da matlaeng. ngam Ricardo, amumot asabalin ti panawon ita. Amka ka amangan no adda ti mangireklamo ken ka, gapu iti kinaistriktom. Nalpas kun nga imbaga, Gloria. Awan ti bibiyang ko kadakwada. Ireklamo dak no kayat da. Basta siyak, araramidak terumbang. Kat awan apulos ti kabuten ko nang runa no adda kiti husto. Mamang, pwede na kayo kasarsaritan ni Papang. Ay na anak ko, kasurunak ni papang mo. Anya? Nga maapay, Mamang. Itan niya aga po. Kagura na nga minti kanayon apan ang palagip ko ken kuana, asaan ko maunay nga agbalin nga istrikto iti pagadalan. Mamang? Adda nga minen dagiti gumurgura ken kuana, tanalaus kano ti kinaistrikto na. Saan kanon anaing kalintegan ko na ti dadduma? No panunutan na naimbag? Hustuman dita na ibagayo, Mamang. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Nakita kiti na minsan iji pagadalan. Adaong ungtan ni Papang nga estudyante na. Anya? Wen, Mamang. Uray lang na ibabain ti estudyante na 5 baga, gapoy tinakaro apan nakaibabain na. Ay,
Una yun ni papang muno kasta anak ko. Amkag nga amangan no ni adin ko a Gigi ti makakita wano makaakto kon ko na mamang. Iso ano kasi pa nag-aawi din. Ibagbagak ka ni adin ko saan kami namapan iti classroom ni papang. Or-orayin milangan ni papang iti parking lot ti pagadalan. Ngamin, jak kaya't amay matangan ni adin ko a Gigi tinalabo sa kina stricto ni papang. Sigurado ang nalausan ti bannog ni Ricardo. Iso adinan na isimpa dagiti papel ditoy. Siyaklatan ti mangidalimanag kadagitoy. Nakaturog nga minan ni Ricardo. Sapay masapa manan inton bigat dayjay. Mamang! Ha? Oh, Gigi anak. Apay anak ka rin kapay laeng. Rumbang kuma nakaturog kan anak ko. Alas 11 itirabi eh. Jack makaturog. Anya? Ni, apa yun anak ko? Jack amo. Anak, adapay sarot mo iti pagadalan inton bigat saan ka di? Wen mamang. Pilitom ti maturog anak ko. Amang ano wala daw kang agring inton bigat. Uminumak mamang. Mawaw ka. Alam, mabit lang arod anak ko. Yalaan ka iti danom nga inumam. Naisimpam ka di amin ang nagitinaskan nga imitok iti pagadalan. Juan Ricardo, nakasaganan, day talamang bitbitan ti aramidam. Nasayat nga rin kasta. Nagiti ubing nga eh. Agsuksukat dan nga agkabsat, nakadigos dan nga agpadpada. Nasayat. Mala, agidasar kan tagar mo sartayon sa kabaya pumanaw kami. Itay pa'y nakasagana ti pagar mo saran tayo Ricardo. Da kayo laangan ka dagiti anak ta ti ururayag. Kasta ka di. Wen gayam Ricardo. Palagipan ka At manan. naita ka manin Gloria. Mabalin ka di. Di mo man dadailan tagsapak. Kakaisuna nakapimpinta serbuat kong ang busitan nakmanan. Kanya mo tigas tangaw galim Gloria. Saan ko adadadailan ti aldaw mo? Saan ka abwis-bwisitan? Palpalagipan ka laeng tapampanunutan ka. Huston ko naklang aruden. Ikakidayabanan na kita ubing tamangan tayon kat makarubat kami. Uray pa'y kanayon akaungat nak ti asawak, gapu iti panang palagip ko kankwana, sa anak lataan na umama ng Emmy. Uray bugkawan nak, ikagkaguma aklat ta abilbilinen, tunggal rumwar iti balay mi amapan mangisuro. Kas iti nakunakon, maawatak ti kinaistrikto na. Ngam amkakmet nga amangan no kumaro tigura dagiti mapaspasakitan na asaan ang makaawat iti estilo na nga agisuro. Kabayatan ti panaglabas ti panawen, awan latta ti nagbaliwan ti estilo ti asawak. Iso akas talaunay ti panangikararag ko asapay lakuma, taawan to ti rumso aparikot, gapo iti kababalin ni Ricardo.
Aging gadimteng timay sa amalam nga aburido ken malmalday asim mangpet ti asawak. Oh, apay Ricardo. Apay akasta ti lang nga masimangpet. Apay analpay ti abagam. Dagiti awanan bain. Apay saan da maawatan tar aramidak para kadakwada. Ha, apay, anya ayat ti napasamak. Sinuspindi da kiti pagpapaaya kapagadalan. Anya? Kaapay, iti anya agapo. At ang amin estudyante a dinisiplinak. Tirigat na. Nagreklamo dagiti naganak na. Katgaputan na impluensyada. Sinuspinder dakmatan dagiti masaknan iti pagpapaaya kapagadalan. Anya? Kasano nga minti pa ng disiplina may tibagbagam nga estudyante? Binaot ko at tinakulap na. Nagluma, kaday jay. Nagpamediko legal da. Ay, unay kamot nga minan, Ricardo. Sang kaibagakmot kan ka. Mabalin ka ni Gloria! Di na... Ha, Ricardo, anyat mapaspasamak kan ka. Ha, Diyos ko, Ricardo! Ha, natalimudawan ti asawak. Ricardo! Manong, mabutunak. Saan ading? Di ka agbutan. Adak lang ditoy. Agawi ka tita, mamang. Diyak pa mo ading. Kung nangamin di ka aruba tayo adelikado ti kasasaad ni Papang, idin taray tayo di ospital. Anya? Day tatagpay so Gigi. Iso nga amang ano saan na makaawit ni Mamang. Awan nga minti kadwa ni Papang di ospital. Manong? Agkararagta ading ko. Iti kasta, tarabayin ti Diyos ni Papang. Ikararagan ta ni Papang, tapno malasat na tinapasamak kan ko ana. O sige, Manong. Ala, umay ka nga rod ading ko. Mapantay ti sangot altar. Agkararagta para kan ni Papang. Mamang, kumusta ni Papang? Sana nasaya at anak ko. Anya? Naatake ni Papang mo. Gapoy tinapasamak iti pagadalan nyo. Kung nada nga ro di pagadalan, agunggo na kano ni Papang. Anya? Asino tinagko na iti kasta anak ko? Dagiti estudyante na Mamang. Nauyong kano ngamin ni Papang. Iso ahusto la kano tinapasamak kan ko ana. Uray dagiti daduma maestra iti pagadalan Mamang. Kasla pagkaayat dakit din ti pan naka-ospital ni Papang. Ay, unay mo tandag ita at tao. Mangirurumunda. Mamang, Dudoy anak, mga laklaan ka dagiti kasapulan mi kan ipapang mo iti ospital. Sikapay lati makamo ang mga sikaso iti adim, ha? Nanakman kan anak ko. Iso anam na maag adi mo baybay anti adim. Kabayatan ti kaadami iti ospital kan ni papang mo. uwin Mamang, di kayag tanag. Syakon ti makaam mo. Ricardo, do alawasan nga awan puot mo. Kuna ti doktor, delikado ti kasasaad mo. Amok amang mangagnak nga uray awan puot mo. Nakakaasikan iti kasta alangam.
Kat no adati kang runaan amarigatan. Siyak, gaputa siyak ti makakitkita iti langam ita. Kabayatan ti kaadam diti ospital. Amo ka na patagkan ka ti profesyon mo. Nakasagana ka amang isakripisyo iti amin para iti profesyon mo. Iso nagsakit a panunutan. At imot lang ang profesyon mo ti makagapo. No apay akastoy ti kasasaad mo ita. Saan ko marumbang nga ibagak itaken ka ti kastoy? Ngam na marigatan kan. Palubusan kan, Ricardo. Amo ka sana nalaka para kada kami nga agina. Nuulilaan na kami. Ngamdya kon maibturan ti makitkita ka pa nagrigrigat mo. Kapoy ti kasta kasasaad mo ita. Iso ano... Diyos ko... Nagsandangan ti panagpitik ti puso ti asawa. Pinanawan na kami na talaga. Iso ka nagiti, Ma'am, Diyos ko. Si pupuso ang kamang iyawat iti asawag. Matungpal tinakam mo, Diyos ko. Matungpal tinakam mo. Manang Emmy, aklunek akadagidi akanito, sa anak pa'y anakasagana amang palubos iti daydi Ricardo nga asawak. Ngam nakitak ngamin tirigat na, kabayatan ti kaadda na iti ICU, iti sumagmamanon alawas. Nagsakit a panunutan, at iimpat patag na profesyon, kat isumot laeng tinakaigapuan ti pan nakaatake na, nga isumutten tinangalakan kwa na. Iti pan nakaimasayag ti bangkay day di asawak, kayat ko kumaasidiren dagiti pada na aman nursuro anakilamay, gapo kadagiti insawsawang da, idi naatake ti asawak. Ngam piniliklatan ti nagulimak, kat intalagkulatan iti Diyos ti amin. Apaman ana itabon ti asawak, siya kun tinagbalin nga ama kan ina dagiti anak ko. Kat babaan iti tulong ti namarswa, napagturpos ko ida, Manang Emmy. Ni Gigi aburidak ko tinangala kanyak dito'y Canada. Kat nabati mo't dita Pilipinas da dudoy nga inaunak ken ti pamilyana. Aklo nagaging gaitamanang nasakit paylaan kanyak ti ipupusay day di asawak nang runa kat naimatangak a mismo. Ngamsapay lakuma tanakaibati iti adal daytoy pakasaritaak. Toy pagayam mo, Gloria. Pagayam a Gloria, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Maawatak mo ti prinsipyo day di asawam.
Ngam saan tayo met amabalin apawilan dagiti naganak, amangi sakit iti anak da. No idi asaan pa'y siguro nga uso ti gadget, kat mapaspasama ken ti kasta, ama irekreklamo dagiti mangdangdangran kadagiti ubing, kasano pa'y nga taitan ang naglakan amaalaan iti video, ti anyaman na pasamak, gapu kadagiti kabarwanan at teknolohiya. Kasapulan nga rod tinaan-anay a panagannad, ken panagtanang, tapno saan tayo ket a maipasungal-ngal iti sitwasyon a pagbabawyan tayon to iti nakana. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Di pa kasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan an Norman, ngam dinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga aldawyo. Ilingad na klaangan itinagan an Norman, ngam dispensar manang no jakon inlanad pay ti address ko. Kaya't kumot nga ibinglay ti padas ko baarang makaibati iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Agmay may saak nga anak manang Emmy, iso nga ipagarup dagiti makamam mo kanyak, ama ipapaay ti amin na pagkasapulak. Ngam ti kinagpaysuna, agwa working student takmanang tapno maituloy ko laeng ti panagadal ko. Ngam saan ang maipapan iti daytoy ti inak isalaysay, no dikat maipapan iti naidumduma at rato kanyak ni nanang ko. Nasingpat ti amak, ngam ti jak masungbatan asaludsud ko, kat ti maipapan iti naidumduma at rato kanyak ti inak. Kagurguran ak ti inak manang Emmy. Kanayon anapudot ti dara na kanyak. Iso nga ar-aramidak ti amin, tapno maya si dagtiriknak ken kuana. Ada ako nanang. Uwan gayam, ada pasarabok kada kayo. Anyaman daytan, adula amin adikar aramiden. Di paborito yung pansit daytoy nanang. Nanganakon, kanabsugak pay, si kantimangan itinsangput mo. Ngam para kada kayo daytoy nanang. Kung nangamin ni tata nga sigurado ang maragsakan kayo, gapot a paborito yung pansit ti pasarabok kada kayo. Ay, agpada kayo la iti amam. Adula amin adiyor aramiden. Nanang, Sayang lang ti pinanggatang mo iti dayta. Indulin mo lakuman, ta isupay nga allowance mo, ta di ka dawat adawat iti amam. nabayagan na jak dumawdawat iti allowance ko ni tatang, nanang. Naala kong ta allowance kong agap yung pagadalan. Anya nga allowance? Ne, jak amo dayta. Working student ak iti pagadalan nanang. Isong ad allowance mi. Kat na ngay jak mo't magasgastos ti amin ni allowance ko. Isong ad dalatamot na igatang ko iti pasarabok kada kayo. Manmano adumawat ak ni tatang. Nagkurang lang ti allowance ko para kadagiti daduma ka sa pulak iti pagadalan. Agdawat ak. Na, naglastog ka mo tan amang ibagay ti kasta kanyak. Saan mo't nanang? Ibagbagak laeng. Ala, pumanaw ka iti sangwanak. Kanam, day taginatang mo. Nadya ko na bakit. Kunak, adamat gaya maalala ni Norman nga allowance iti pagadalan. Apayanas ka na dumawat pailaan ka. Obligasyon ko nga ikan ti anak ko. Ti anak ta,
Para kadag iti pagkasapulan na iti pagadalan. Iso ato mang tangken ti ulo na, gaputa pampanuynuyam amin akayat na. Sika talaga bakit? Saan kumamot akasta? Anya saan? Ha, nalaing una yun di anak mo. Saan kakadin nga agpungtot? Malamangan tayo kit din. Ay abamon ni Norman. Mangan kayo latan, saan ka mabisen? Dandanigaya mo di pa nagturpos mo, anak ko. Wan tatang, kamaudyanan na, makaturpusak mutlangan. Itapay lang, kaplawan ka na, anak. Kat pasensya ka na, takasapulan pa yung working student ka. Tapno makapagtuloy ka lang nga agadal. Di yun panunutan day tatang. Disnodo ak matiti inaramid ko. Talaga akayat ko ti makatulong kada kayo. Babangin man lang iti kasi awagas. Nagasat kami kan ni nanang mo. Takas kan ka tinagbalin nga anak me. Sapay kumatamaton-oy mo amin nga arapap mo iti biyag, Norman. Ikagumak tatang, tapno maipaayan kayo mo't kininanang itinanam ay pa nagbiag. Kaya't ko asubadan ti amin narigat yung kanyak. Ay, talaga nasingpet ka, anak. Oray saan na nasaya at titrato kan kaninanang mo no daduma. Paspasin siyam lako man ni nanang mo, Norman. Maawatak tatang, di kayag danag. Sipod ubingak, kasdayin ti trato kanyak ni nanang. Isaan erwama kon. Mala, isagana mo day tabakim iti umadanin na panagturpos mo, ha? Wan tatang, katagyaman ak kata kayo. Dandan ni nagturpos ta, anak ta. Di nasaya tapno makatulong tumutin ka data. Di kayag danag nanang, talaga kas tataramidak. Kalpasan ti graduation ko, agsapol akadagos iti trabaho. Imbag mo't no damas rekam, kat saan ka mo't unay analaing. Imbag no da mga lakin kang agtrabaho. Si kamot, bakit? Siyempre, adda. Nalaing ti anak ta. Kat sigurado ang makastrak adagos iti trabaho. Talaga abilib ka mo't iti anak mo anya. Alakat sapay ko mga ruda, ta makapagtrabahon to adagos. Sigurado day ta, bakit? Kung gayam nanang, doa kayon to kumakan ni tatang adumaray iti panagturpos ko. Apay amasapol pay laang nga umayak. Adamot ni tatang mo. Apay, cum laude kaya, tapno masapol adar ayak pay laang ti graduation mo. Nanang, Siyempre, kaya't mo't ti anak ta masaksyan ta ado at importante nga aldaw iti biyag na Isa dumaray ka mo't bakit? Ay, makitan to no magagatak. Adula amin nga mo yung agama. Naarte kayo launay. Kasta titrato kanyak ni nanang manang Emmy. Kaslaawan pa nang ipatag na kanyak. Jak pulos na rik na kenkwana ti pamatag ti maysa nga ina. Naimbaglaangen taadda ni tatang. Iso nga uray kaskasano, malitlito pa na ti pagkurkurangan kanyak ni nanang. Di manon nga rod ti aldaw ti graduation ko manang.
ket talaga asaan adim maray ti inak. Nilaeng tatang ti kadwak iti daydi nga aldaw. Sa bagay, talaga adyak met ni namnama adumaray ni nanang. Gapu nga rod iti kasjay at rato na kanyak. Kalpasan ti graduation ko, nagsapulak adagos iti panggadak, ket napagasatan akmet anakastrek adagos, manang Emmy. Nanang, tatang, nakastrek ako niti trabaho. Talaga anak ko? Ay na, agyaman tayo iti Diyos. Imbag man tada nangalakan ka, ket saan kamot nga intelihente akas ka dagiti dadduma dita nga aplikante. Saan maawat ti anak ta, no saan nalaing, bakit? Sigurado may sa kadagiti kalaingan nag-apply ijay ta anak ta. Wen gayam tatang, nanang, to mo na asweldo kat itad ko kada kayo. Mangilasin akto lang iti para iti allowance ko. Ay na, saan anak? O saram ti sweldom. Nangruna kat damon to asweldom dayjay. Apay, mano ayat isweldom apag panpanakkel mo? 8,000 kada kinsenas, nanang. Anya, 8,000 laeng? Anya nga iti magatang na dayta, kat nangina aminan ang magatgatang ita. Sakit ko nam ang mga alaka pa iti para allowance mo. Anya laengan nga iti nabati. Basit lang mo ti alag, nanang. Ta sa anak mo't anagastos. Ay alan, di mo pala pampanunutan dayta Norman. Sana dayta sweldo ti pagsasaritaan tayo. Basta enjoy yung ti panagtrabaho, anak ko. Anya kamot din bakit? Apay kasi timbagbagamit anak ta. Apay, basol itan ti mangibaga iti agpaiso. Wen angam nasakitan mo ti anak ta iti kasi nga insawang mo kuana. Di la mabalin nga oray maminsan lakuma. Saya atom mo't atipan nakisaritam ka ni Norman. Adula amin nga muyong agama. Di kakatagyaman ta nasingpet ni Norman. Itata nakatorpusan. Di la mabalin na maragsakan kalaangan para kan kuana. Ano iso ti kunam di iso? Sige, tado pa'y ti aramida kiti kusina. Manaktak ka. Imbes analpas kun amin nga aramidak, saan? Ta naisturbo akit din. Norman, anak, aba si kataglutluto. Sa dino tayan ni nanang mo. Rimor mo titay tatang. Ang mga naday tayo di karuba. Apay nga si kamot ng taglutluto. Imbis ko mga agin inanakan, takagap-gapum lang iti trabaho. Baybayan yung tatang. Sa akong tagluto. Barang maragsakan ni nanang itong sumangpet ang nakaluto akon. Ay nanak ko. Amangan no sungani ti pampanunutam. Amangan no agunget no maamwan na si katinagluto. Amumutan siya inam. Saan amaw-awatan ti ugali na. Barang maragsakan na tatang. Tapno sumingpot maten kanyak. Ay, Norman. Di ka kumamasaksakitan anak. Ngam amumut ka na yun anapudot ti darakan ka ni nanang mo. Uray no agaramit kay tinasayaat, ipamuspusan na lata. Agsapol iti rason tapno maungtan na ka. Tatang? Mala, panawan na kunditoy. Siya kunti mangituloy itar-aramidam. Ibagaklata na siya tinagluto tapno saan tumanon nga agungat. Ngam tatang,
Iso nga ron nga aramidak ti kastoy. Bareng maragsakan ni nanang kat ipatagnak mo ten. Kas iti panang ipatagyo kanyak. Anak, ipatpatag na kamot ni nanang mo kat. Isunalaan, tadi na maipaitikas itikalkali kagumam apa nang ipatagnakan ka. Tandaanam kumaakanayon dayta, Norman. Nasayata si Mang Petkan, bakit? O may kanta mangantayon. Ha? Nakaluto kan? Itaman pa'y lakay. Siyempre, jacket niya agluto ka pala ang apaman asumangpot ka. Di kayat ko, mangan kalaangin, tamangan kitino na banog kay tinagkapwam. Aber, anya ko matilinutom. Nan, kita man? Na, apay alinutom dayta? Kat saan adayta tinairanta si daan tayo ita? Nanang, siyak tinang iluto iti dayta si daan. Sana ni tatang. Pasensya kayo la ko man. Talaga man nakibiyang ka! Apay at tinong panak nanang. Bakit? Husto dayta. Gaputa man nakibiyang ka! Anya pa'y ti ilutok inton bigat nga ipakan ko iti bisitak kat pinakibiyang amutan nga linuto. Pagin lalaing kan tumot gamin! Huston, anya kamutan. Kanayon lata na paspasakit ang ti anak ta. Awan pa'y gundaway anay ayo ka uray na sayatar aramidin na. Kanayon laka di na paspasakit ang ti anak ta. Katsyak! Saan nakadi apaspasakitan? Manipod na ipasngay, pinaspasakitan na kon. Nakaro ti pan nakapasakit ko. Anya ti kayat yu asawan, nanang. Makamu kayong agama. Buisit kayo. Panawan kayo manlangan. Pimanaw ni nanang iti daydi agundaway manang Emmy. Kaya't alapdan ni tatang ngam nakarkaro laeng ang nakaunget. Idi laeng ang nakitak ti kasta unay nga unget na manang Emmy. Saan mo't anadagsen unay tinagbasulak nga mas daawak no apay akasta unay ti unget na kanyak. Naglabas ti manong nga oras ngam saan anagawid ni nanang. Pinadas nga awagan ni tatang ti cellphone na ngam di na sungsungbatan. Kasta unay adanag mi manang aging ga idisimmang petmetlaeng kalpasan ti sumagmamanupay nga oras. Apay anakaring kayo pay laeng. Kanapay nga da kayo dito'y salas. Ti kunam ka digat makaturog kami. No saan ka pa simbang pait. Sa dino ayat tinagkapwam. Hunyag pa'y sunanang. Sa dino ka di tinagkapuan niyo. Hoy! Dinak man kasasao, demonyo ka. Huh? Ti kunam na urnusan ti amin kadata. Nagdanag kami ngamin, nanang. Diyak ka sa pulad ti panagdanagyo. Saan kayo akayat akasarita? Bakit? Pangaasim ko mamait. Nanang, ornusan tayo kumati amin.
Sana kastoy. Awanan tinaskan nga urnusan. Naperdin ti amin, manipod si Mangbay ka itibiyag ko. Ha? Bakit? Anya ka di tinagbasulak kada kayo nanang. At aramidak mo ti amin tapno maayo kayo kanyak. Kanayon na ti pagragsakan nyo ti ipang pangrunak. Aramidak mo ti amin tapno ipatagdak. Ngam apay nanang. Apay akastoy kayo kanyak. Kayat mo amaamuan ti kinapudno? Kayat mo amaamuan ti agpaiso? Bakit? Pangaasim ko ma. Agbirbirok iti sungbat day ta anak mo. Iso anasken amaamuan nan ti kinapudno. Anya kinapudno ti ibagbagayan nanang. Umuna, di nak-awagan iti nanang. Tasaan ka nga anak? Celia, anya ka kadi? Nanang, anya ti kayat yu asawan. Anak na kanitatang mo iti sabali a babae. Anya, Apay, anya ti panagkunam arason. Apay akas taunay ti guraken ka. Gaputa kayat kulaang kasta ka di? Norman, ipatpatagda ka. Anya nga ipatpatagda ka? Sika laang ti mangipatpatagkan ko ana. Pangaasim, Celia. Saan mo kumamot ang aramida na komplikado ti amin? Tasakpay itan ti akin basol. Asino tinagloko? Asino tinangiyawid iti anak na iti sabali a babae? Saan ka di asika? Celia, nanang, Saan ka di ngay magakan ka asanak nga awagan iti nanang? Je awanan bain nga inam, pinanawan na ka, gaputa saan nakakayat? Siyak tulakit din? Iso panawan dak, saan kayo akayat akasarita? anak, mabalin ka di pagsaritaan tati may papanitimbagan ni nanang mo itay. Numabalin tatang. Tiyak ko man kaya pagsaritaan pa'y. Ngam ka sa pula na maamuak ti kinapudno. Saan kami anak pagasatan na nadaan ita anak ka ni nanang mo? Gaputa da diferensya na. Aging kaaday jay tinagbalin arason no apay akanayon di panagapami. Kaya't ko ti madaan iti anak. Gaputa sana kompleto para kanyak ti binukal mi a pamilya no awan anak mi. Kaya't na idi nga agampun kami. Ngamjak kayat. Tatang, Ti kayat ko idi. Agtawad ang mismo kanyak ta agbalin nga anak mi. Aging ka akim maro ti susik mi. Kat nagsina kami. ha? Nagsina kayo kan ni nanang? Wan, Norman. Napaanak iti sa bali a lugar. Kat ijay anam amok ti inam. Sinsya tinagan na. Agpapay iti may sa abar. Naadaan kami iti relasyon. Ididamo, naragsakak pa imat. Nagdan na kami. Ngam, kalpasan lang ti sumagmamanong aldaw. Impod no na kanya nga dagayam ka relasyon na. Ngamaday ti sabali a pagilian. Iti daydi mo na kanito ana amiris ko, ngay ayatok paylaeng ni nanang mo. Iso ang nagsina kami matlaeng ka ni Cynthia. Ay, nagsinublan kami ka ni nanang mo. Aging ka ngay ti may nga aldaw. Kinontak-nak ni Cynthia, kat impakaam mo na ana si Kogakayam. Kasano ti pan nakasigurado yu ada kayo ti amak? Amok, Norman. Mariknak. Anak ka. Isa manipod iti.
sinuportarak ti inam. Gaputa nagikat iti pagtrab-trabahuan na. Kat awan di pang sustinir na iti panagbiag na. Karaman kamaten na sikog na. Diya ka mo no kasano nga ipudnok ti amin kan ni nanang mo. Kalpasan na pinakawan kan nagsinublyan kami. Tatang, in kagumakain limad ti amin. Gaputa diyak kayatan apasakitan pa'y ni nanang mo. Aging nga impas ngay nakatiinam. Di ka siguro mamati Norman. Gamday jayin ti karagsakan nga aldaw iti biyag ko. Idi nakita ken naubba ka anak. Ti jak ni namnama iti. Isuti desisyon ti inam nga ibati nakakanyak. Gaput adi na kanu kayat amaamuan ti karelasyon na. Anaadaan iti anak iti sabali a lalaki. Jak nagpangadwa nang iyawit kan ka Norman. Oray jak amu iti no anyan to ti pagpanagan ti relasyon mi kan ni nanang mo. Kat naaklonak ni nanang kasta ka di tatang. Iso nga aging gaita katadaki ti denayo. Da kayo tinang padakkel kanyak. Wan anak. Naaklon na ka ni nanang mo. Iso nga iso tinabangunam nga ina. Iso umatlagay madyak pulos na rin na ngayon patagnak ni nanang. Kat saksi kayo iti day tatatang. Aklunin nyo man no saan. Amo ka makitkita yun no kasano titrato kanyak ni nanang. Nasa isayat la ko man adinak na aklon idi ni nanang. Tatang. Nasa isaya at lakuman. Nanang, mabalin kayo kadya kasarita. Di mo't imbagakan ka. Asaan nak nga awagan iti nanang. Gaputa saan ka nga anak. Ha? Kananya kumapay ti pagsaritaan ta. Awanan. Kas kada kayo. Nasakit mo tiriknak. Gapu iti naamuak maipapanitikin na taok nanang. Ngamamok. Nasaksakit kada kayo. Gaputa inaklundak. Ure ang tukyat ko matirik nayo. Pudno day ta. Gaputa tunggal makitkita ka. Maipalagip kanyak ti pananggulib kanyak ti asawak. Maiparparo pa kanyak ti kinapudno. Ajak maipayan iti anak. Nanang, idi panawon nga insang pednak ni tatang diti balay. Kat impudno na ti pananggulib na kada kayo. Oray ka din na minsan. Di yun na isawang kanitatang nga nasakit unay para kada kayo ti inaramid na. Kat numabalin. Di yun kumakayat ti panangaklon nyo kanyak. Saan? Gaputa amok. Nga iso day tantimang kalub iti pagkurkurangakan ko ana. Ngam iti inaldaw-aldaw apan nakakitkitakan ka. May palagip kanyak ti panang traidor kanyak ti amam. Ken ti awanan bain nga inam. Iswa kagurkura ka. Sige nanang. Isawang mulat na ti kayat mga ibaga. No day tati makapalagan ni Tiriknam. Amok. Nabayaga panahon na kinupikupam day ta sakit tinakam mo. Kat nakasagana ka agsagrap iti amin, nanak. Ha? Saan akagura? Kalpasan dagiti nararamid ko kan ka iti kalabas.
Saan kanto apulo sa gurahan, nanang? Gapot ay patpatag kaunay. Kat mang namnama ka babae ni ti kastoy ang mapaspasama kita. Masulnitak dagiti nagbasulan ti inak kada kayo. Ti danda ni pan nakarakrak ti estado yo. Gapo kada kami nga agina. Anya, Ubingak pailaan. Narik na ako na di nakpulos impatag, nanang. Amo ka saan nga anak ti tratom kanyak. Yung mamati ka man mo na saan. Diyak pulos nagimulay iti sakit tinakam ka na kayo. Gamkit di. Inaramit ko ti amin tapno maya si dagdirik na kada kayo. Kat kanayon nga indaw dawat ko iti namarswa. Asapay ko ma. Tadumtang to ti aldaw amarik nakmatan ti pamatigyo kanya kas anak yo. Gamga po iti naibutak-tak kapalimad ti kinatao. Amo ka saan na dumdang na itagong daway. Amay patagdak kumamat kas anak yo. Pakawalan na kami iti inak, nanang. Kastamatan ka ni tatang. Pakawalan na kami. awan tinaskan nga inawa namin ni pamakawan. Siyak tirumbang nga tumawat iti pamakawan kan ka. Apoy tinagbali na trato kan ka. Ano ang mumla ko ma? Manipod timtang kay tibiyang mi. Impatagkan. Ngamrimbing bautigurak iti inam. Iswasi ka tinagbalatakan ti amin. Nanang, Punto tinangag mo, Norman. Ipatpatag ka unay. Anak ko. inawagan dak. Iti anak. Ang gamutan na ito puno. Anak ka. Imbilang ka nga anak. Namjak maawatan ti magig. No, apoy nga intulok ko nag-ari kanyak ti sakit tinagam. Anak ka, Norman. Katipat-patag ka na una. Agyaman ak nanang. Agyaman ak tanaklundak manlangan. Ipatpatig kayo unay, nanang. Anak ko. Anak ko. Naklaatak iti naamwak maipapan iti kinataok manang Emmy. Kat aklunak, kasla aklimned iti nagtakderak iti daydi agundaway. Ngam kagiddan ti panakaduktal ko iti kinapudno, nasungbatan ti saludsod ko, no apay akaslasaan nga anak ti trato kanyak ti inak. Agpay sugayam asa anak nga anak, tasabali ti inak, kat bunga ak ti pananggulib ni tatang iti asawa na. Nupay kasta, jak pulos nagimula iti sakit tinakam kaninanang. Kat kalpasan ti adu akar kararag ko iti Diyos, dinangag naman ng Emmy. Ita, nasayaatan ti trato kanyak ni nanang.
Kat marikrik nakon ti kinapatag ko kankwana. Kasta unay met a kinaragsak ti amak, gaputa na bukal met laengen ti inararapaap na a pamilya. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo, Norman. Pagayam ko a Norman, talaga ang makaibati iti adal ti pakasaritaan ti biyag mo. Saludo akan kapagayam ko. Ta iti likudan ti kasjay atrato ni nanang muken ka iti naunday a panawen. Di ka pulos na gimula iti sakit tinakam kankwana. Kat kas supapak iti kinasayaat mo nga anak, impaay ti Diyos ti kinalkalikagumam apam mateg ti maysa nga ina. Kararag ko asapay kuma tagnanayon ti kinaragsakyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsak isudat ng paris kadagiti tugot iti danal tibiyag.